Si Pastor eh. Ikaw niya, yung pastor ko, ito ko yun siya. Ay, kapit ah. Kami, pastor. Kurang tatay, kurang na siya yung anak. Pastor? Lahat sila yung mga something. Amen. Amen. Iyahan si Sasa sa mga pulong sa Ginoo na dili dia present kanu na iyahang daddy, iyang mami. Dili dia present kanu na iyahang mga friends. Pero ang present kanu na sa life ni Sasa ang Ginoo. Amen. Diba? Ang Ginoo atong magbalantay. Sasa, si Lord atong shepherd, kaya magbantay nimo. Ha? Amen. Si Lord. Sikat magbantay nimo pirmi sa imong kinabuhi. So, before ta mo ato sa pag-pray na to ni Sasa, ano yung gibuhat gabi no? Andam-andam na mo dihag regalo, no? Nakilid na mo diha, dahil kurot gamay ba? Sa di makurot, yung putos. So, kung naara, ito wala, okay, wala. No? Kung wala, inarasa sa rumah na lang sa kaya huwag mamagin yung birthday, pero natawag ako ng ilang lap sa Ginoo. Birthday ni Sasa, huwag mo yung Thanksgiving man. So ilang i-sacrifice, hindi sila mag-celebrate ugma sa iyang birthday. Karon sila mag-celebrate para makaadto sila sa Thanksgiving. Amen. Sa basta na, no? So salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sis Florine, Amen. and sa ilang family, no? Ni Brad Cliff, no? Itong amigo dito nga, kuhan, wapuhon, sa tuwas, no? Nari gani ko diri magbalod yung kung mas kabasong English, kaya kami na lang, no? Maglililira to si Gwapo ko. Ano ba? So, salamat sa Ginoo. Sa salary na. Ikaw siga yung So, basuran. ato sa pangayuan si Yung basuran kung Sister Florine o kutsa iyahang masulti, iyahang mga pag-apo or wishes niya sa para kay Sasa. Kaya ka sa indong sa kaya ka dumugron sa Alright, so wish to sa dayon kung pwede kung kasi masulti si Clip na depende rin niya. Love. Ikaw na lang. Love. Kasi una na Itong response kapatid ka rin. rin. Kahuman mo, response si Sasa. Itong video ni yan, cellphone ko. Sunod kita na po. Okay. Hindi na kayo pa. Ano mo pagtarong ito niya ba? Ano ko pinduton? Yun, nagdana. Ay, nakakundukta. Wala dili sa pero mag-guide guys, mag-management ni. So, akong ikakuha ni sa iyo, ako yung sa always like a good girl. Study hard. I Hida. Be grateful for everything. And thankful sa mga tao na nakakuyog mo. Then be good girl. Amen. Good girl. Yan na daw, yapap. Oh, kung yun na naman. I already asked him, he gave me permission. Okay. Oh, yeah. Daddy. Hello, Daddy. Welcome, everybody. Go, Daddy. I'd like to give a big thanks for everybody showing up to celebrate Zaza's 9th birthday. She'll be 9 years old. Next thing I know, she'll be getting married and having a baby. Time flies. Life goes by so quick. She seems like she was born just yesterday. Here she is 9. I'm not sure what, but I appreciate everybody showing up. And Thank you. Thank you, Daddy. thank you all. Thank you. And I know what he expects me to say. Amen. Amen. Okay, thank you so much. Say amen. Say hi. Say hi to the video. Amen. Oh my God. Kasi Brother Cliff, no? Supporting ko niya siya diri. He's a member sa church, pero sa family niya ba, yung supportahan pag sa church, no? And I-crusade siya mo yung tao, no? So supportive niya siya, no? So nga di mga klase tao, di mo ito simbahan pa. No, pero agilan kasi kailangan siya mo support sa family. So let's continue to pray for him. Namuhat ang Ginoo sa kinabuhi.
Okay, sa una, first na mo gani, bago pa to, baguhan pa pero sa diha nga, naalag na may gani, pwede na na siya dito gusto natin dali. So, hindi nga sila, dili pa na sila, hindi na siya ikot sa una. Pastor, gusto ka man, hindi mo may nabuhat, sama na, ikaw lang, hindi ko maon din mo ng tao, wala may gahig kasi. So, salamat sa Ginoo, no? Litay kay kuhanin nila, no? Kailangan i-comment sa Ginoo ilang life. Then, let's have short lang ang time na atong pareha si isa sa salamat sa inyo. Oh, careful, careful. Tindog, direke. I thank you. Pastura, pastor, Nanay di ay boy. nanay, tatay, nanay, tatay, ate, nanay, Si Mami, uy. ate, kuya, Everyone na lang. kuya. And mga sila sa ko-birthday. Amen. Okay, listen na to. Okay, we will pray for Sasa. Dali kami, sit down lang. Behave lang kay kuan man, magbuot na lang sila ron. Sige, manindog sa ta. Now, let's all stand and ito lang yung on dari. Dari si Nanay Helen na atong ampon para sa birthday ni Sasa. Bahala na ginigliso na niya o Tagalogon. Bahala na siya. English? English na okay, kaya kayo. Okay. So, atong i-stress atong kamot kay Sasa. Ipagkahuman na ni Kamalo na mabusay buhaton na. Kanto na happy birthday. And then, you know na. Okay. Heavenly Father, we thank you so much for the life of Saskia. Amen. Ikanay birthday niya, Lord God. Kaniin, ikaw nakahatag na niya gusto. Amen. Kalikon, sa iyang lawas, isang pa siya tag-eskwela, O Diyos. Honor, Diyos siya, Father God. Father God, I praise you and I glorify your holy name. Continue to lead this child, Father God, until to the time. Young adult. Father God, bless her daddy, bless her mommy, bless the person surrounds him. Amen. We thank you so much for your love. We Yes, thank you so much for your grace. yes, You are Lord. worthy to be exalted, magnified in his Amen. life, in your life. Kaya ikaw, nagabantay na yung kanya. Yes. Bless this family. Bless each and every one of us tonight. We give all the glory in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, EOG. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Eh, what the? Birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, God bless Asa. We love you and God bless everyone tonight. And all the glory belongs to the Lord. Amen. Palakpakan ng Ginoo. Dagan daw siya kwarto. 950. Give me, give me, give me. Gimme. Hi, did you video all that? Yeah. Need to. Unyara? Oh, sige. Repeat. Father, we thank you, Lord, for your goodness. Thank you, Dino, sa ilang life. Amen. Silang didikar na kanimo, ni kumis na Lord, to serve you, Lord. Kanta. Happy birthday to you. Pastor. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Open. Wow, kami kain. Hala! Saan na maglunggan? Tada na, there na, pastor. He gave me a watch. Wow. Who did? Wow! Hello Kitty. Thank you. Tada ko. Open the next gift. Salin. Dito na sa couch. Diri ka mag-open. Diri ka. Ay. Mama, galing mama. Salamat kay Tes. Oh, sige. See you tomorrow. See you tomorrow. What you got? See you tomorrow. What did you get? Mami, sila See you tomorrow. open na At our church. siya ray open dyan. Mami, sila na Anyway, if you can't come, never mind. We just come. Obviously. We just come. Ayaw. If you Huh? can't go to the church, we just come. Mama, dress for a They're gonna Oh, be singing here after they're done eating. last na. If we stay, they don't want us to dance because it's secret. They don't want to reveal the moves, you know. You're different So we though. gotta go now so that we can practice. Another t-shirt. Doggy pants. Yay! Wow, yay! Ano sa naman atong gipuntahon namin? Uy, mahatag, uy! Sing, kano sa... Sing! Sing! Ayaw na! Set up in the wrong spot. Sing, pagpiling ni mo, Sing! Sing! Damn. Sing, pagpiling ni mo, Sing! Bibi. Bibi. Shouldn't be here. Di ka mo dapling? Ay! Kano sige lang, good. Shem, kano sa naman ni mahatag ang mga gipani, oh? So, birthday man nila ko. Nasa city mo. Uy! Ha? Mabay, mami. Sakit ka kung puson, ay. See you tomorrow. Bye, see you tomorrow. Ayaw lagi. John! Bye, thank you. Bye-bye, see you tomorrow. Nagwanta ko, sis. Okay ba? Nag-video pa ko. Ayaw ko dali. Mama, gibutang Okay, okay. Bye-bye. Mama, tawa. Cute kayo. Oh. Bye-bye, sis. Bye-bye. Nag-open pa man ni siya. Nag-open pa. Tomorrow na imong gift ni from Angel. Daghang salamat. Sis, bye-bye sis. Bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow. See you tomorrow. Thank you. O baga kita ani si Dika sa dito? From bantay gani. Ni katawa man. Nawala mo? Neta, ganito man yung uyab. Dahil nga nasa kaninyo ng balang ni. Ure, kaya ba ni niya hala? Can I open for you? Yes, sure. Hala. Hala. Bye-bye. Salamat sa panalitis. Video yan. Ito, video na. Lo, sim-sim lagi rin mo. Bye-bye. Ako na ihatod. Birthday and tomorrow is the gift of your mommy. Sige na. Love you, sis. Bye-bye. Love you. Ala, oy. Ha? Ego rin mo ni Sa. Dapat kayo, Marty. See you tomorrow. God bless you. Mami, tama
Yun na. Tabangan ti kag abay ron. Sige ka. Sa rin. Punggora. Labubo lagi na. Ang next kay kani. Labubo. El Sajud. Ang next kay kani. Sana. Wala, kayo wala ko nasa. Nice. Ang next kay kani. Ang special one, the raspberry. Aron. It's for me. Oh. Walang special na, sa hirap. T-shirt. Sana na. Dagan na kang sanina oh. Ito na plastic bag ko. Wow! Oh, nice na sa hirap. Okay man. Look. Ang quad na. Bigyan natin plastic, okay? Plastic yan, ma? Okay, plastic ko pa daw, Brad. May plastic si Malin mo. Kaon mo? Wow, marami! Magaw na, day! Marami. Nice ang kurong. May nang sa. Ang next kay kani. Plastic, ma. May Pedro. Yun. Grips. Chinese Kwang Ching Ching Chang Chang. Ang dara. Ayaw, John. Dara, wait. Genre. Jandre, ayaw, John. Napay mo na. Ayaw, lagi din ha. Lagi. Narana, manatanan. Asa si Mami? Okay na Tawag para video. na si Mami. Ako rin video ni mo. Si Mami. Okay na, lagi. Mami. Sige, pina. Yay, ito maning wrapping nga. Uy. Ay, dala. Hello. Barbie, isa, dinosaur, ako. Ay, tabangan si. Kana tabangin nyo. Hello. Shoes, of course, shoes. Spaghetti, pag-roll siya. Ayaw. Ay, spaghetti. Wait. Ano kayo? Ano? Oh, sa mani. Sandal. Feel na ko ani shoes. Barbie tayo. Wow! Ang mamita ka ka dahil. Uy, kasi na-exist na yun. Ha? Mami! Wow! Ating-ting. Di ba ginamit ng sapatos? Nakatakaan naman ko. Kaya na may video. Saan naman eh? Ikat na eh?